jotono sakang ani sinimungno rwna muchungo, lukurokno. Ani mung khe Prosenjit Tripura, hwnkhe chwng Longtrai Valley ni chini sub division ni tini oro TSI ni, TISF ni tini kaisa songchajak kha chwngno committee college ni bagwi samung khlainani, hwnkhe school ni bagwi, hwnkhe joto borok chwngno kha bai khuk bai khe hamjagwi chwngno tini oro tini chwng joto phaiwi borok bai pal khe borok chwngno tini wngkogwi rikha, mane samung khlainani bagwi chwngno kaisa sep rikha, hwnkhe chwngbo chini je chwng manthai, chini manthaino chwng bwtwi khe sannai ba bwtwi khe mannani bagwi chwng aboni bagwi chwng chaitoknai chini je mansa, hwnkhe tei kaisa kok kwcharna muchungo chwng bubagrano chwng belai belai khe hambai ma rwo chini bagwi aswk bo tamo hinai watwino watwi hinya satungno satung hinya bo aswk chini bagwi chwngno logi rwui bo aswk tamo hinai chwngno logi rwui bo chobao baksa khe ongkharnani bagwi abono ang ani koimung wngkha kok kwcharmung aswkno hwnkhe hambai jotono. Jotono paiphlaiya ani chobani chibai tei hamjakmung yapharo. Joto press media kwrwng tongnai, borok ani khulumung. Joto lukurok chwngno nai tongnai rokno bo haino hamjakmung. Chwng tini TISF Longtrai Valley Sub Division Committee purnango babe chwng khaui mankha. And chini oro tini ni o committee o prai 45 student attend tongkha, attend wngkha. Se 45 student no twiwi chwng tini Longtrai Valley ni sub division committee full fledged di khaka. Sei full fledged committee ni convener chini borom gwnangjwk Taposi Debbarma, bono chwng chonglaikha. Joint convener chini Kiran Mohan Tripura no chwng chongkha. Joint convener Prosenjit Tripura no chwng chongkha. Joint convener Mohesh Rupini no chwng chongkha. Joint convener Birendra Reang no chwng chongkha. And joint convener chwng Mesia Koloi no chongkha. Bono kare chini Chakma bosongni bo haino tongo. Chakma bosongni borok sokpai beliya, borok tini kisa borokni somosya wngmani karone lamarok hothat khe kaisa borok sokpai maliya. Boni bagwi, borokni bagwi chwng reserve tongkha, joint convener chwng khoroknwi ta Chakma bosongni norokbo chwng tongnai. And bono kare chwng college, Longtrai Valley Degree College, oroni bo haino chwng khorokbano chwng in charge chongkha, Shivshankar Tripura, Basi Mohan Tripura, Rekha Rani Tripura, Supriya Debbarma, tei Uday Shankar Tripura, borok khorokbano chwng chini Longtrai Valley Degree College ni in charge bo haino chwng chongkha. Hinkhe tabuk chini bwskango chini convener no ang jora yapharnai kisa, chini convener tongkhanai no chini lukurokno kok. Tabuk. TIS. Be loud. Start. Ani bumung khe Kiran Mohan Tripura, hinkhe ang tini yango TISF ni kaisa chwng joint convener chwng rwjakha, hinkhe chini Longtrai Valley sub division no chwng kam khainani bagwi. Hinkhe o jaga go chwng chini school committee, hinkhe aro college committee no twi chwng kam khainani bagwi tiyar tongo.